Kardom pini public TV kilang arat doana phansami nili hinben kaddo betong phansami nili hinben kardom bajiregla pini nili rata thengno nale tuma phan karjap nangko ba lam nangawan pilage ilitum asar along non nangeleji MLA kilik hotalangli chipati dunji pusi kaddo babi atuma phanalangli pelo pangdak tanglo lasi alangli non ticket mate alangli non MLA kilik along alangli chipati dunji aphansi alangli tum chisik chedang pon tanglo lasi lasila eson ithetheni alam the alang lipen kache thanji do lasila alang li phan ithetheni karju panje phansi nili hinben nale to phan ngwat bila lasi non alang li phan arju pon thusina sir kardom nangli non MLA kilik nangte bok bom sonlo lasi non nanglila MLA kilik dun jialong nangli tiket ke hang dun bompu la solam thi kwana hogni aholo nilila bokajanele pharoi siraner cap LC long nilita MLA ticket hang bomlo la pen rat tum same niliphan hanai pa alam thi pena jok nilita rat alam patipi unisi ke handon lo asi nai tum bithe hir jimi pen long ji pusi nil taning thidam do tangte nangli labang so atiket long lok pen note nangli rat aphan kopi asai si nangli claim aprangji ticket long lo bulotante rat nang pa hai lo bude nili ke claim nang ji ke lai lo muhatta me ninje lo pini karbyang long mate bokajan list ame rat to makidu kisung akinang dopekla to war ki lili ta dopekla lang ki lili ta dopekla la pen me ki lili dim ta dopekla la pen pine kisu ki uni tum phan hospital ke che ponya phan hawai sa ka vi dim ta dopekla la si la he hu bang ni li klempon po la pen pini especially logi charlie to somartum Charlie that pen kan ton that pen alain tum da chuklem thai we si ha ake hilo si lan tum chonda dampo hada pena son son ake sum pho po anke hemnan chili that tum ta do ape pu tum adon rap tum arong so tum mahung prong da ki phu do piglo asi la he bangke un anke ke khang dun pen dak metha dim metha hawar long kam paklem long ju phanili la bangke jasmet nili klempon po tangte nangli non labang so MLA kak atiket ke hang dun ke kupi asong ben sinangli ke hang dun nili congress party pen sinili hang dun INC congress party pen sinili hang dun nili tum ke hang ke banner cap do buka janele setame banglar ke bambong nilita nili si longpu sining chi thedam lo la pen ke kadowe hirjume pen nilita longwek pu sining ke chi thedam do tangte nangli tumbang ner kep angbong ben ke nangli abang ke nangli mithang jungjung ka che matha abang ke nangli mithang silong pon po ahok lo nili jungjung matha bang nili longwek po sonsi matha dam lo pima chipidu lo kagos potro penang ke pele lo ki thedin to pha ka chingki nain da me penang chingki dam lo la pen ke thedin tum da me nang support dum lo na chihok dun lo je am hok lo na lam ke penang din penarji ding penarjulong apena kami claim bang pusi nang supportun renti hai la pena long nanji pusi alain tum same nang chipidudun no nom puta Guwahati Delhi an same alain tum nili farmans tame kajab dam banda dulu tangte nangli la non MLA la puchat kali aprang nangli MEC ang along sami nangli kachepati mate koson kachi songdun la sonda dulu pu la si ko anahok aholo ningkan surin ra koira hini ningkan ge nili deu pani pe mesi da pathudun lo la pen ki haidian ringe thipe polo he sita me nili dat kali all over Karbi Anglong
sin koi ra troke parem khangjang lo kente ode nilita dakke ke hai jen ring thipik lo te me halang so amutu ben joksi nintung medu istarem dela same da nili fan support ka videt bangali nili support bange da umpik an tanonde elitoma non rolling sarkar candidate hem ke munit awe set an tame alain tumna phone an kuri selo rema na leke apunar kopal fulile buyalo nilifan sitame non last moment bange nilipan si rem thu dela tame kerem binong kali pusi nilita matha dam hai na ke kerem binong pule pudamune tangte non alang liphan karju mate ke thak alang liphan seminili hin pen penanar ju pontang lo lapen rat atuma phan semi non jitu alang li high det pen lo pulot lang te school lapen lang mi kaddo ka wis tami alang li ki pg ke rapon ji phan rat kaddo ka wi hime jangri atuma phan sami alang li ke rapon ji phan alang li chi sik tang lo pulo lapen alang li high det lo pulo dang te rapon ji pusi alang li pini nilitum nili tum public TV abitung thengnu sami alang li nang class dak pen alang li nang than pon tang lo lasi non alang li non nili ki jutsi ang deng alang li phan arjupon nangkok po alang li men alang li rong alang li phan nili arjupon igede lasi alang li phan samila arjupon thoigla nang li men ko pulo nisar nili men ke joyson ji sing ma franka nili chukila sido sidame non dak 2026 lo nili da 2006 lo dak kewang la ben dak nili non rong tame juk elo la ben documents ha hois tame tapunai lab lo kutti dak te botre kupi makinanji alo antas me nili bonai lab lo nge da permanent lo la ben ratum tame ni phan chinil pamelo da sor lo puge tangte nangli MSc anghoi ke chepalong dun ke ladak deopani mane ladak surubathar kanglong nang doko ka phisi nangli MSc anghoi kilong dun ma mante nangli deopan jitu ladak surubathar kang along nangli nang doko ka phisi nangli deopani constituency pen nangli MSc election ba MSc ke legalong nang ke chapatti dun ma aholo nearly 2006 wa mate ange 2022 si nearly chapatti dun no documents gote da arrange at a pc nearly da chapatti dun no de pani pen TV kilang rat do an phanstami nilihin pen nale to phan puthot kiju da kardom pajireglo nilimen ke muhiram teron nili adak nili rong ke japra langsu hello ponsi pini nale tum kaddo ga ve phansami nilihin pen kardom pajireglo kardom